tej zimy, gdym usnęła na skryształonym łożu, światło mię jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony jako pożaru łuna wije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy to rąbali przełomkę biednym rybką zdradliwą. Nagle okrotny krzyk, przełomkę człowiek pada. Na moje upadł łoże, a czy to światło, podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał, ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać zwieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunku. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, usta z ustami, spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże, a serce moje rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się, kwiaty. To nic przy jego licach gwiazdy gasną, przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham. Narodowe czytanie, Balladyna Juliusza Słowackiego. Zapraszamy.